Yeah, hello, my lovely people. Now, welcome again. If you are watching me on the YouTube, welcome to Hamlet TV. And if na for Facebook, if you dey watch me, welcome to Joycey Dan. Yes, my lovely people. This story today, e just get as e be, but I believe e dey important for us at least to share it to our viewers. This incident na very bad and saddening one wey took place for inside Abuja for one club of a very popular known person, wey dem dey call Obi Cubana, wey im name be Obinna Anyaogu. Yes, my lovely people, the incident wey happen for inside im club wey dem dey call Hustle and Bustle for Abuja just a day ago, which is supposed to be on the Sunday, on the 14th of November 2020. The incident get as e be. As the news take reach our hands, dem let us know say this particular lady wey una dey see for this picture, this is her picture. The girl wey e be say e die for inside Obi Cubana Hustle and Bustle club. But the problem be say dem never bring the identity of this girl out, showing that dem never bring the kind place wey this girl from come, her name, you know, so that people go know her clearly. But na wetin dem get on board na im be this one. Anyway, as the incident dey go, the issue now don warrant Obi Cubana to close that im club, at least for a while, because as im talk am, im say the club go dey closed until further notice before dem go fit know wetin kill this particular lady so. But wetin come out be say, according to them, dem say the CCTV wey dey for inside the club, e show say this particular lady so, e match wire, that is iron wire, iron wey be say e dey for ground for inside the club. So as e match the iron, and e be like say the thing na light dey connected to that iron so. So na so the lady just shock all her body. So the thing come shock her, all her body. Say na wetin kill her, na im be that one. But people come still dey doubt the issue because dem come dey say, ah, when this particular thing come happen, dem come call the friends of this particular lady so. So when dem call the friends of the lady, so the friends come arrive for the club. So dem come say since that morning on Sunday, the girl dey for the club, and dem really let people know say the girl na popular person for that club, na their customer, na their regular customer, which means the girl dey always dey go that particular club. So the friends say when dem call dem say their friend die, say something happen to their friend for inside the club, say dem rush directly to the club. But when dem reach there, dem tell dem say na CCTV camera na im carry the incident as the thing take happen. Say na CCTV camera na im show am. So the friends now come dey feel somehow. Dem say make dem go show dem the video so that dem go use their eye take see how the thing take happen. But dem say, according to the information, the people wey dey for the hotel tell dem say na only the manager of the hotel na im get the access to the video. So nobody go fit get that video. Okay, now dem should go and wake up the manager, but dem say the manager dey sleep, which means dem no go fit disturb am until the next morning, until e wake up. So the thing come make some people come dey feel somehow. But anyway, the Nigerian police for inside Abuja there, dem don mount investigation to know wetin really happen to this particular lady so, to know how the lady take die. So with that investigation now, then na dem go take let the world take know really wetin happen. Maybe na before then, na dem go bring out the CCTV to show everybody. But for the moment, during the time when dem wan take carry on the investigation, dem wan close the club for now so that dem go get their opportunity and the time to do everything wey dem wan do for inside the club to carry on their investigation. So that is why the club dey close for this moment. So, and the manager also, after e come find out everything wey happen for the hotel, him too, with the owner of the hotel wey be Ifeanyi and Obinna Anyaogu, excuse me, alias Obi Cubana, dey express their, that is, their sympathy to the families of this particular young lady so wey e be say na im die for inside the club. So they express their sympathy and they say they will pray for the family, for God to give them at least the heart of condolences. And also, they still dey say na God na im know wetin come happen, because some people dey talk say really na really accident na im happen for inside that particular place. So for me, I go like make we wait for the autopsy, because with the investigation wey the police people wan carry, dem wan do the autopsy to really know wetin happen to this particular lady. So we go really wait for the autopsy before we go conclude on wetin happen. But I just wan come dey feel somehow say, ah, really, if na the metal wey e be say na metal, the iron wey dey for ground, how come and all those things, police go still do the investigation very well? You understand? So there is no, maybe the time wey e be say people go just come dey come out, come dey talk somehow, because accidents fit happen at anywhere, at any given time, no matter what is, which time wey e be, no matter the day wey e be, accident na accident, e dey happen. So na e dey important for us to wait for the autopsy so that police people dem go conduct the investigation very well to take know wetin really happen to this particular girl. But anyway, the thing e dey baffle some people, dey make everybody dey feel somehow. Say how manage wey e be say this kind thing take happen, where that metal for come out, where the electricity for come out, then na im be say security no dey for the hotel well, or so on and so forth, because that the club na very big club wey e be say even all rich men na dem dey go there. So that the club na very respectful club, and na club wey e be say na people wey get money na dey go there. So I believe say everything need to be put in order to avoid all this kind of accidents. But we no go ask God question, because wetin God say na im wan happen, na im wan happen. You know, only him get the power of death and the power of life. So to me too, I still sympathize with the family. Say make abeg, make dem take heart, you know. But after everything, God go still bring out the truth on how this particular lady take die. If I'm not mistaken, because someone posted this video for this picture, sorry, someone posted this picture on Facebook. So if I'm not mistaken, this one to be that particular lady, if I no dey mistake, so I believe una go still see am well to still confirm whether na she be this particular one. So maybe una fit get the difference, or maybe na she go go go. But the comment wey this person comment for here, e dey talk say, ah, say no be all every joke wey person joke with you na to make you laugh. Say some joke dey to take your life. Na wetin that person write for inside the comment for the Facebook as e take post am so. So we believe say na only God na im know wetin happen. And for Obi Cubana, una remember say since, excuse me, since e make the burial of the mother for inside the month of, I think it was June or July, something like that. Since he did the mother's burial, all eyes don dey for im body for different different places. And some people come dey feel say, ah, the money wey dem spray for the burial, e too much. Maybe na only him get am, na him be the billionaire, you know, e too get money, one thing or the other. But the issue be say that money wey dem spray for the Obi Cubana burial, no be even him get that money, because that money was contributed by so many of his friends, by so many of his colleagues. Na many people na dem contribute that money. Some people sef donate 5 million, some donate 3 million, some donate 1 million, some 600,000, 500,000. Na so dem take gather that money wey e be say e take do im mother burial. And we still remember last time say after this im mother burial, all eyes come dey for im body. Even some people sef come still dey even dey compare am with Hushpuppi. Some say the money no dey clear, the way wey e take get im money, we no know. Na only God na im know the truth. I think una understand me. But the thing be say na God na im know who, where, how person take make im money and how person no take make im money. We no go fit differentiate. Na God na im go fit bring out the whole truth come out later. But we remember say since when he do im mother burial, many things dey happen. Even of recent sef, EFCC for inside that Nigeria, dem don invite am to their office make e come talk how e take get im money. So I believe e give dem good explanation, whereby dem come later release am. Una understand? So e never tey now when e be say EFCC, dem summon am, make e come talk how e take get im money. Never even reach how many days now. Na still news of im club now. Na we come still dey hear say person die for inside im club. And this particular girl na regular customer, na person wey be say dey go the club every day. So we no know why e come be say since Obi Cubana come do im mother burial, a lot of eye come dey for im body. We no understand wetin dey happen at all. But no matter what, na God na im dey fight for im people. So my lovely people, na the update wey we get for today, when we say make we just still let una know. So our ear still dey ground, our eye still dey open. Any information wey still come out concerning this particular girl, because now dem never put the girl name, dem never even share her name, dem never share her age, dem never even let us know where she come from. You no understand? Dem never talk anything. So dem still dey silent. So I believe maybe when dem go do their investigation finish, do the autopsy, know wetin happen, maybe by then dem go give us more information. So according to Obi Cubana, if some people can still read this one very, very clear, the notice wey e put in front of the club be this. Say for the moment, the club need to shut down, e need to be closed for a moment so that police people go get the chance to carry on their investigation about wetin kill this particular lady. So my lovely people, na wetin we get be that. If you get opportunity to watch this short broadcast, abeg share the video so that other people go still know wetin dey happen. If you never subscribe to our YouTube channel, wey be Harmless TV, please do subscribe and click the notification bell so that anytime when we still share video or we still dey for live stream, you go dey among us. And also to my subscribers, may God bless una. Those ones wey dey comment, wey dey share, God go bless una well well. Those wey be say dem still dey for our Facebook page, we dey see una well well, we dey see una handwork. God go bless una the way una take dey follow us, the way una take dey comment, dey like, and also dey share. Una understand? So e dey important so that at least if anything dey happen or if any video dey, or we dey for live stream, you go get opportunity to just join us fast fast, as fast as you can, so that you go get the update as e just take dey come out. So na the matter wey we get today na be this for the matter of Obi Cubana. So we still pray for the family. May God still give them the heart of condolences so that dem go fit bear the loss. And may the soul of this gentle lady rest in perfect peace. And we still pray, may God make e still show wetin really happen. Una understand? And may God still protect im people, because we no like make we dey use our ear dey hear all this kind bad bad news like person die or accident of a thing. At least it is preventable had it been we use our brain well. But wetin don happen don happen. As I talk am before, say na only God na im get the power of life and the power of death. So thank you all and remain blessed. Bye for now. Let me see.